Hai, duhdawtmi nan zaten cibai. Tuiṭum cu a duhtu ih hrangah thaw em em pepin poh ka run ṭhuat ciamco mai ding aw. Pepin poh kiau hi thaw ve em em ih cawsa le anṭam hang te thawn aw. Awle tu cu a hmaisa in pepin poh kiau dan te phun khat kan zoh tlang pei uh aw. Siti an ra so in khasuan rang ka phom mi te hi ka kiau hmui ta ih, ai eng le ei ong ṭim hmoh te thaw in ka von kiau hmui leh ta. Ngapih te thaw in ka vun kiau ding ih hi zat hi ka thlah. Ngapih tla an ra ruai, an ra hmin thlang tiin hi pazun choh a si. Hi zat hi ka thlah. Pazun choh ka thlah ṭheh in hnakphek te ka thlah ih cun peti te thaw in cule pepin poh kha ka thlah. Cutin cite cata hmoh cun soy sauce duh le thlah, duh lo le thlah lo, cuti tein ka run kiau. Awle, tu cu pepin poh kiau dan thaw te phun khat kan ngah thlang ih, hiti vek te kiau na duh zawng a si le na rak tuah ve ding ho khaw. A cem tiang in rak zohsaktu nan zate parah siseh, follow, like le share nak te thawn thazaang in pe ih in rak bawmtu nan zate parah ka lungawi. Nan zaten sun ṭha hmang ṭha uh le.